Hello everyone, once again, moi la channel te sob ke welcome kuri ase. Ami la last video te bishi positive feedbacks paise, etu karne bishi khushi paise. Aro aji ama discuss kuribole laga duita topic ahina ase. Maintenance aro succession certificate. Etu khan toh kinaka apply kuribo, kote apply kuribo, kon pora apply kuribole right ase na, etu khan aman in short olop discuss kuribo. Acha, firstly aman maintenance kotha kobo. Maintenance matlab is a financial assistance na. To etu tu kote file kuribo koile to district court te. Ajikali to government order laga hisab te to every district court has a family court. To etu apni kine apply kuru koile to etu to first you have to arrange an advocate. Advocate pora he apni ke assist kuribo. Advocate pora he apni la application nohole petition na etu takhan file kuribo de. To kon pabole ase koile to ene, for example, mota pora taila maiki, taila bacha khan, taila baba ma ke chari kena alag maiki to logote polai jaise na, nohole to tate logote notun maiki logote thaki jaise. Eneka time te maiki pora court te jai kena maintenance claim kuribo pare. Etu kina claim kuribo koile to, moi age te koa nishina through an application, through a petition apni court te file kuribo, aro tate etu apni la mota na, etu ke to respondent kobo, respondent ke summon kuri kena court te para faisala kuribo. To maiki pora ekla nohoi kena bacha na, bacha pora khan pora bi takhan nijor laga theng te khara kuribo napara tak to, takhan nijor earning pora takhan la life to sufficient nohoa tak to takhan taila baba logote claim kuribole bishi right ase. Aro etu ekla nohoi kena parents na, kunba bura buri khan, bacha khan pora nasai kena thaki na, etu khan to bura buri khan bi aman assist kuri kena takhan bi court te jai kena taila bacha khan logote maintenance claim kuribole right ase de. Aro most important to etu ki ase koile to types of maintenance law. Maintenance law to alag alag ase. Hindu khan to Hindu Adoption and Maintenance Act 1956, etu la hisab te takhan file kuribo. Aro Muslim khan to Muslim Women Protection of Rights on Divorce Act 1986 na, etu la hisab te file kuribo. Aro Parsi khan na, Parsis khan to Parsi Marriage and Divorce Act 1936, etu la hisab te takhan file kuribo. Hoile aman to secular ase, moi etia kotha kobole laga to from the Christian point of view ase de. To aman tate duita provision di kena ase. Section 37 Special Marriage Act 1954, aro Section 125 of Code of Criminal Procedure 1973 na, etu la hisab te aman court te application file kuribo pare de. Etu file kura piche te court pora discuss kuribo. Etu mota laga na income to first court pora calculate kuri kena, hota hoti kuri kena, taila income ki ase, taila earning ki ase, etu la hisab te calculate kuri na, etu court la power ase, etu la hisab te calculate kuri kena court pora eman dile thik hobo, eneka decide kuribo na, etu la hisab te apni maintenance pabo de. Aro Supreme Court laga order hisab te to, ene, for example, maiki tu taila income ase, taila earning ase na, eneka ase koile tu, etu bi court pora decide kuribo. Hoile bi income ase koi kena apni napabole la nohoi na. Apni nijor khara kuribo naparile, nijor thakibo napare koile to, apni nijor life to sustain kuribo napare koile to, still apni maintenance pabole bishi chance ase, aro etu apni la right ase. Aro maintenance to keneka ase koile to divorce nohoile bi separated na, separated in that sense, moi apni khan ke samjhabole mon ja to, etu tu kunba to mota pora notun maiki loi kena alag alag ghor thaki jai to na, etu ke to separated koi. Eneka time te bi apni maintenance claim kuribo pare de, apni nijor karne hoile bi, bacha khan karne hoile bi apni maintenance claim kuribo pare. Aro divorce hoile bi apni shadi nokora tak to, apni nijor income nathaka tak to apni maintenance claim kuribo pare de. Aro maintenance tu bacha khan tu kina claim kuribo koile tu takhan la education expense, takhan la kha loa na, aro miscellaneous expense na, etu khan bacha khan para bi claim kuribo pare. Aro yate ekta important kotha ase. Apni court te maintenance application file kurise na, etu piche te mota para apni ke maintenance dia nai, court para decide kura piche te, court para order kura piche te apni maintenance dia nai koile toh apni still apni court ke pray kuribo through an advocate na, application thali kena etu mota ke arrest kuribo pare de. It may be bailable or non-bailable arrest of warrant na, tai ke arrest kuribo pare. Aro etu maintenance pabo karne toh, etu maintenance pabole toh ekta condition ase, ene napai. Kile koile toh etu most important for women na, maiki khan karne toh etu bishi important ase. Etu ki ase koile toh, maiki toh bhal para thakibo lage. Bhal in that sense, she should not live an adulterous life. Aro tai alak mota logote nibirabo lage. Aro tai mota la ghor toh tai la khushi khushi na polai na najabo lage. Apni eneka kurise koile toh court te etu apni la mota para advocate para pray kurise koile apni pabole chance nai de. Etu karne apni bhal para thakibi, apni la duty na as a mother ghor te amai hisab te apni la duty kurile toh court para apni ke support kuribo, apni maintenance pabole bishi chance ase. Acha, next aman topic toh succession certificate na keneka apply kuribo, keneka claim kuribo, etu kotha hobo. Poila toh 1 year ahead toh aman DC office te claim kuri thakishe de. DC office te apply kuri kena pai thakishe. Hoile bi ajikali toh section 372 na of Indian Succession Act 1925 laga hisab te, etia toh apni court te, district court te na, district judge laga osor te apni application file kuribo lage. Aro etu toh kena kuribo koile toh only through an advocate. Eneka ase ajikali toh. Etu karne etu time toh, like, apni aji file kuribo, aro court para kali porshi apni ke notice dibo newspaper te olabole na. To for 30 days notice dibo newspaper te. Tate kun bi complaint aha nai, kun bi eku objection nai koile toh apni succession certificate toh pai jabo de. Aro time duration toh, like, apni aji file kuribo, 30 days newspaper te dhalibo, aro etu piche te apni certificate pabo. Ene 40 days nishina toh lagi jai. To etu bi mon te rakhibi. Aro documents required toh, like, no objection certificate from the family. Apni ki claim kuri ase, etu khan la xerox copy. Apni laga nijor laga affidavit declaration na, that you are eligible. Etu moi la right ase, eneka claim kurila affidavit. Hoile bi etu tu in detail tu apni kon lawyer engage kurise, etu para tu ke bhal para samjhai dibo de. Aro moi age te koa tu aro moi kobole mon jai ase, etu tu ki ase koile tu, etia aman Nagaland te most important issue na, ene family te baba tu kam kuri thaki na, nohoile tu tai la account te puisa thaki na, tai ki kam kuri na thaki na muri jaise na, to tai la pension benefit khan, tai la pension khan claim kuribole na, pension la first process tu succession certificate ase de. Etu karne etu khan kuribole laga bishi important ase. Etu karne first you will have to approach an advocate. Advocate para apni ke bhal para samjhai dibo, bhal para bujhai dibo. Advocate ke arrange kuri kena tai para sob process kuri dibo de. To mon te rakhibi. So aji karne to video te iman tak hobo. So please do subscribe my channel. Aro share kuri dibi. In the next video, we'll discuss about Motor Vehicle Act na. Ajikali to manu para to gari ke bishi hoi jaise, sob manu dikhi ase. Hoile bi aman basics rights khan, gari chola time te rights khan najani kena chola bi ekta sabole biya ase na. Etu apni gari chola time te ki rights ase, etu share kuribo. Aro court to kinaka function kore na, court te ki ki thake, court te thaka to kinaka naam kore na, etu khan aman next video share kuribo de. So till then, take care. I will see you in the next video. Thank you so much for watching my video.